Kai te poho o Hinemihi i te paparere o Rātōrua e takoto tīraha atu ana Sally-Ann Roberts, e mōhiotia ana ko Hereana, whai muri i tōna matenga ohorere i Rarotonga i te pō Paraire. I haere ia me tana kapa a Tūhourangi Ngāti Wāhiao ki Tumu Te Warowaro ki te whakamānawa i te huihuinga o Te Maeva Nui. I kōrero mātou ki te māngai o te whānau, ki a Anaha Hiini i kō ake nei. I rere te pātai tuatahi mōna whakaritena hei whakahoki mai i te taonga o te mate i Rarotonga ki te kāinga. Ā, heoi anō, ā, ka aroha kē hoki rā tēnei tūmomo āhuatanga. Ā, heoi anō, ā, ā, ko tētehi waimarietanga i tau ai ki runga ki a rātou, otirā, ki te kapa o Tūhourangi Ngāti Wāhia, i a rātou i reira e mahi ana i tā rātou mahi, ā, i reira te Kīngitanga, ā, nā rātou taku kapa o Tūhourangi Ngāti Wāhiao i manaaki, i tiaki, i poipoi i tērā wā o te taumaha, nō reira e mihi nui ana tēnei iwi, tēnei waka ki te Kīngitanga, ki te Kīngitanga i tā rātou kaha manaaki, i tā rātou kaha tiaki i te kapa i a rātou e e noho taumaha ana i tērā wā. I oti pai rānei, i āhua raru rānei te tirotiro tūpāpaku, i raru rānei te taha pūtea hei utu i te whakahokinga mai i te tūpāpaku? Karekau noa iho, ā, nā te manaakihia o rātou i te Kīngitanga me ētehi atu rōpū mana nui, i āhua māmā ake ai tērā momo hātepe. Kātahi ka rua, e mihi nui nei mātou ki te whare whakarite tūpāpaku o Rarotonga, nāna tonu nei tō mātou uri i whakapaipai, i whakarite kia ātaahua tonu ai tana āhua. Atu i te rā tapu tēnei kua taha ake nei, i a rātou e whakanui nei i tō rātou mana motuhake, i tō rātou Rarotongatanga pea. Karekau noa iho tētehi toa e tuwhera ana i taua wā rā, nō reira i mate noa iho rātou ki te tatari. Koia noa iho pea tētehi o ngā raru atu i tērā i tutuki pai te kaupapa. Kei te pēhea te wairua o te kapa i tēnei wā? Ā kāti, me pēhea hoki e kore ai ka pōuri, ka taumaha te kapa i te ngarohanga atu o tētehi pou o te rōpū. Nō reira, e tangi hotuhotu nei te rōpū mōna kua riro tītapu atu ki te pō. Anaha, he aha ō tino maumaharatanga mōna? Ā, ko te harikoa, ko te whakakata i te tangata, ā, ko te, ā, ko te whakangahau, ā, ko tana menemene hoki, ā, anō, ā, koinei ētehi o ngā maharatanga nui e kore rawa e wareware i a mātou. Nō reira, nā whakaritenga mō tōna tanihana? Kāti, ka tau mai te tūpāpaku ki konei, ki runga i te marae e kīia nei ko Te Paparere-a-Rātōrua, arā ko Hinemihi, ā, kia noho tonu ai ia, kia hoki mai anō ai ia ki roto i te pūāhurutanga o tōna hapū e kīia nei ko Ngāti Hinemihi o Ngāti Tarāwhai. Ki konei takoto ai tōna ruarā ki konei, tae noa atu ki te taite, ka nehua ia ki tana urupā o Hato Pāora. Ka whai, tēnā koe Anaha, nā manaakitanga o te wā. Kia ora tātou.